Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hai hai lamsok nono ani YouTube channel o jotono no good morning. Hwnkhe ang tabuk hwnkhe 9ta bajiwi tongkha, school o thana nai tongo, tamni bagwi hwnkhe march nahanani bagwi. Hwnkhe abono tabuk hwnkhe nogo paijakno, dolongno naisingwi tongo, hwnkhe tabuk thangnai ang. Tabuk hwnkhe haiphano Maijonsora thangnai, Maijonsora thangwi ang tai dolok bai malaiwi, dolok bai thangsinai hinwi tongo, hwnkhe dolok phaikhe thangsinai tei malaiwi. Tabuk hwnkhe abono thangnani bagwi ready wngjak ang. Tabuk nokni nokhosinai. Chini nogo hwnkhe ang vlog chengwi manliya, tamni bagwi hwnkhe chini nogo borok kwbangma haini bagwi khalai manliya kese kese, hwnkhe aboni bagwi Kakisoro khalai se wano hinwi Kakisoro habwi phaikhe ta, hwnkhe tabuk thangnai eko dolok call khai tongkha, call receive khaikhe aboni pore norok bai malainai, norok ani vlog no se swngnai tongdi. Hwnkhe ang Maijonsora thangwi borok bai dol kaisa malai thangnai hinwi tongmani, Maijon hwnkhe tamjano Gabordi o bini moi masa tong bwla, bini amani bini kwkwi, hwnkhe ah jaga o thangnani bagwi bo datino thangkha bo, ah jaga hano nangpho tamjani kagoj rok nahanani bagwi, hwnkhe haini bagwi bo dati thangkha bo. Hwnkhe ang boni nogo thangliya, nogo tongtwtwino dolok naisingnai, hwnkhe dolok hwnkhe tabuk phai tongpho school tolo sokphaikha hinwi sao. Hwnkhe ano nongkhorwi tongsokdi hinwi sao, hwnkhe abono ang khe paijakno nongkhorjakno, hwnkhe borok yang tei chini teisa para tola sokphaikha hwnkhe borok ano call khainai, hwnkhe ang aphuru khe thangnai, hwnkhe abo thangmani pore o nokno ang phunuknai, norok ani vlog no se swngnai tongdi tei norok ano support khaidi, ani vlog no puilani simi paithak jora se swngnai bagwi ta pokdi. Hwnkhe ang nokhorwi eko chini nok kwtal o sokphaikha, dolok phai tongo eko. Ba, bwswk gorong gorong khe phaijak borok eko. Tamo? Tam sabo siya. Chwng tabuk hwnkhe school thangsinai eko, malai rikha borok bai. Laijak tiro. Takle hostel ma ephma kun thikri. Ma borok tongma buini se sigang dati thangwi. Buini sigang apply, buini se sigang apply khaina nang khe. Chwng tabuk thangwi tongo. Hwnkhe tai joloi malai phuru ang vlog khainai, aphuru norok malai re norok nai tongdi. Chwng school sokphaikha, habo nai tongo, borok kisa lengkhani bakha tonglai ko jotono borok rok video khainai nai tonglai ko. Chwng tabuk school hamnai, school hammani pore o norok kisa malai nai tongo. Tabuk o jaga o hwnkhe sir ni ro certificate nanani bagwi sir ni room o phaijak tei marksheet joma rwui, bumung list rwui sir no marksheet rok joma rwui certificate nanani bagwi phailaijak. Hello guys, jotono no sari kaham, hai hai lamsokno ani YouTube channel o, chwng miya marksheet nahamani phaimani, school ni phaimani log logi ang vlog khalai manliya, tamoni bagwi hinkhe miya chini yang khe watwi waya, Gabordi o watwi wabo hinkhe watwi manjagwi hinkhe herok pura mo kisa siwi thangkha, hinkhe khe sati ba aswk kwrwini bagwi dol kwbang hinkhe ba hinkhe miya salbo thanda hinkhe chwng sati rok ta wnglaijak kahaini bagwi phaiphuru hinkhe watwi manjakha kisa. Hwnkhe yango chwng school o marksheet manbaimani se sara 2:30 hai pura laijak, hwnkhe haini bagwi nogo kisa tiffin rok khalaikha, manwi rok pailaikha bwla, hwnkhe bank o bo kisa haplaikha, hwnkhe haini bagwi teibo late wngwi thangkha, hwnkhe nogo phaima bo kisa hor sari wngkha, hwnkhe haini bagwi video rok khaimaya mara khe lengkha, haini bagwi ang miya phungo mai sijakya, diporo mai sijakya, direct horo thuna phuru se kisa mai chai thuisio. Hwnkhe haini bagwi sabung sabung mai sijani bagwi tei lengkha, hwnkhe ang video rok khaimaliya nogo phai phano, hwnkhe abono tabuk hwnkhe marksheet to manwi phaikha, tini rogo news rogo nugo, hwnkhe dolo bo call khlai sao, marksheet o omo registration number eko swlamani, chwng jephuru swlamo a bosorno rwjakliya, chwng 2017 o marks eko registration swlamani, 2017 rwjakya, 2020 rwjak, hwnkhe haini bagwi amo teisa swlainani bagwi sir rok chwngno ringwi tongo khwna phaidi hinwi, marksheet tei waisa joma rwui teisa pal eko soi khwlainai rwbai phisanai hinwi saui tongo, hwnkhe ani bagwi chwng khwna teisa ma thangphinai, hwnkhe aboni bagwino tabuk teisa thangnani kumo tei thangwi par wngwi phaikha, satung rok bo tungliya aswk manjak nangya hinwi tongma se khwna teisa ma thangnai, hwnkhe abono satung rok tungmani bagwi belai no kosto wngo, hwnkhe Ani totra bo kisa disturb hai tongo, tamoni bagwi hinkhe tini phungo mai chai painai tamno buko hai bukhuk to aram maya tongthokya hai wngo, hinkhe ba basino sino ganani basino bono bertaimani bono kaisa tongo nugo, hinkhe ba koi kisa chanya gina hinwi chana hinwi chamani, hinkhe bobo chanya hinwi herwi tongo, hinkhe ba chamani se bini phatwi rok bo sujak hinwi sama khe sao, hinkhe haiphano ang bo huwi no chakha, haiphano tabuk hinkhe tamo totra sama hai wngwi abo hai wng tongkha, kunu sai se manliya. Hwnkhe haini bagwi tabuk totra kisa disturb hai tongkha. Totra rok sama hai wngwi morom morom hai tongkha. Hwnkhe abono tini bagwi hwnkhe ang nokno sama khe sakha, chwng dol kaisa pura malai hinkhe phunuknai hinwi, hinkhe thangphuru rogo bo aswk phunugwi manliya, phirok thangphuru phunukya karwi phaiphuru nino phunukgani hinwi tongmani phunugwi manliya. Tamoni bagwi hinkhe watwi ni bagwi video khai manliya, hinkhe aboni bagwi ang nono nakar sano je samani phunukmani bagwi, hinkhe chwng khwnao teisa marksheet joma rwnani bagwi thangnai school o, hinkhe aborokno ang teisa phunukgani nokno, hinkhe tini ni bai khwnani to alada alada wngnai vlog, hinkhe tini tini wngnai khwnani khwna wngnai, hinkhe abono nokno ang phunuknai, norok nai tongdi, hinkhe tini ni bagwi video, vlog video aswk wng sinai. Next vlog o malai tongo norok bai khwna nungkha ta. Abono khwnao no norok bai malai tongo tei waisa, norok ang vlog no se sak nai tongdi, tata.